ЦӀаьхха моттиг дӀалоаца пандаро юкъара вахаре. Укх кӀопилга чу даха илли мукъамаш, цар даьхе мерзаш. Цунца ба вахара низ, са, хьалхара безам. Пандарца ювц хӀаране ший сагото, дега гӀайгӀа. Цо сомайоах саг ший са ца кходеш, дика йолча кхоаненга вугаш йола син майрал. Из деррига чудижад пандара. Бакъда, сомадаккха мегаш а, дезаш да. Пандар эггара сага гаргагӀа йола мукъам оалаш инструмент я. Иштта цунца кхоачашдаьд наха шоай син хетараш, вахара кӀоаргал кӀаьдбалар а, кхымел дар а. Хьамсара мехкахой, моаршал да шуга. Эфире «Дег оаз» яха программа. Вай сайре дӀахьоргья векача пандарца. Оаха хьоашалгӀа вийхав ший вахара дукха культура дегӀайоалаеш, массаза цу хьакъе къахьегаш вола гӀалгӀай къаман халкъа артист Темирзнаькъан Алихан. Иштта тховсара тха эфир хоза еш, фаттохаш хургва халкъа артист вола Оздой Адам а. Марша доагӀалда шо. Маршал да. Алихан, хьаювц вайна хье ваь моттиг. Мичахьа деша ваьгӀав хьо? Со Казахстане ваьв. Казахстане, Макинке ваь мотт со. Цига ваьв со, цигара, так, 61-м году тхо цӀадаьхкад, со зӀамига хиннав. ТӀаккха 64-м году со первый класс деша вахав. Вай Назрановский первый школа. Цига бол деша вагӀаш, тӀаккха цхьа танцевальный кружок яр тха, цига Мамадвар Гапархоев, хӀанз воацаш ва из, Дала гешт долда царех. Дала гешт долда. Цига заниматься деш, иштта деша, деша, танцевальный ухаш, иштта цхьа хоза ха яр аз дӀаяхьар, бакъдар аьлча. Масса шу даьнна вар хьо юххьанца Ӏа пандар Ӏомабеча хана, хала дарий из? Пандар, любой долаш да хӀама, хьа желани яле Ӏомалой. Хала да, даькъа, сона вац из хала даре, просто тха цӀагӀа цхьа зӀамига пандар бар, йоккха йиш яр са, из лакха гӀерташ, цхьа, иштта, цхьа музыкальный, цу хана вайцига мара йола музыкальный. Йилой райончу хужар. ТӀаккха юха чуеча, из пандар бе-беле, кухне Ӏохувшаш, аз локхаш, цо из деш, иштта цхьа хӀама леладора оаха цига. Но цо битар, бакъдар аьлча. Са йиш ма яр цо. Аз продолжить дир. Иштта се Ӏомавир-кх аз се, сам себе. ТӀаккха иштта пандар, музыка дукха езаш хиннав са, бакъдар аьлча. Вайцига да концерт хӀама еча, зале хуле, цу ряда хьалхашка Ӏоха гӀерташ, ладувгӀа, дукха вайцига цу хана концерташ дукха ухар вайцига. ХӀанз государственный ансамбле болх бу со, музыкальный руководитель ва. Филармоне пхийтта шера болх баьб аз, оркестр народных инструментов, сона чӀоагӀа накъадаьнна хӀама да из. Иштта юрташка, клубе, хӀанз детский хӀамаш ма йий вай, клубаш дукха ма йий вай Назране. Цига са иштта сара дӀавахе, кӀезига берашца цхьана болх беш, иштта ха дӀахьокх аз. Хала дий тӀаккха берашта пандар хьеха? Берашта, бакъдар аьлча, танцевальный бераш да тха, но пандара дукха желани йолаш бац цхьабараш. Хала-м хӀана да, нерваш я-кх цар царна. Но вообще бер Ӏомабеш хилча-м, вайцига музыкальный школа я хоза, хьаькъал долаш преподавателаш ба вайцига, со бовзаш ба. С азов начинать деш хилча, конечно, преподаватель дӀахьийхача тайпара, цо яхар хьалоаце, с постановкой пальцев дукха хӀамаш да цига, ну, хӀаьта беро хьалоаце дика да цунна. Музыкальный школе деша бер дӀаоттадаь, учителашка хьеха а ехача, хьаӀомадеш дика ба из, пандар, потому что царна ха ма хой, музыканташ ма бий. Са всю жизнь желание хиннай са музыка царна, тахан дехкеваьнна хӀама дац, наха юкъе ва, пандар эшаш ба массанахьа, хӀана аьлча, тахан хьалха мишта хиннад, да, де юртара саг хьавоалавеш пандар лекхаш хиннаб, свадьба хӀамана а. ХӀанз пандар локхаш хьай говзал вайна бӀаргайтача бакъахьа да, Алихан. Дика лакхар. Ӏалихан, пандар хӀана хержаб Ӏа, моллагӀа кхыйола инструмент ца хоржаш? Ну, бакъдар аьлча, балалайка Ӏомабаьб аз. Ну, хӀанз дукха я аз хьабеца бола. Гитара Ӏомабаьбар аз, тӀаккха. Всё равно пандарца дика, цхьа хоза хетар сона вообще, уйла хӀанз цӀагӀа дукха безам бар са. Цудухьа иштта инструменташ цхьайараш хов сона, дукха пандарца чам боландаь, хӀанз иштта ер, иштта хьакараберах цо ер. Тхьовра аьлар Ӏа, йишийна хов аьнна пандар лакха. ТӀаккха таханарча дийнахьа хьа цӀагӀарча наха юкъе, е кхоачарча наха юкъе пандар лакха ховш саг вий? Да, хиннав тха балалайка локхаш. Сона бакъдар аьлча, цо локхаш хезабац. Но локхаш хиннав йоах хаьттача. Са йоаккха йиша яр, хӀанз из пандар, ну, цӀагӀа цхьанне из локхаш хилча дӀадода ма оалий хӀама. А вообще-то, тха цӀагӀа хӀанз са воша вар балалайка локхаш. ХӀанз сай кӀаьнк ва зӀамагӀа вола фаттогӀаш. Ансамбле болх баьб, государственный ансамбле. Дика ховш. Вот. Иштта цхьа традици яр тха цӀагӀа, семейный дий из, цхьа подряд. Йиша из Ӏомабир кӀезига-дукха. Ну, дӀахо всё, бросила. Оркестр народных инструментов яр вайцига в 94-м году. Вот. Цу хана Адам вар цига. Цига метте оркестра юкъе лакхар аз. ТӀаккха филармони ма ярий из, тӀаккха оркестра тха хьаким вар дика, ший музыкант вола, директор музыкальной школы хинна Грозный, вайцига Ӏовена. Короче, дийнахьа-бус локхаш вагӀар хьона. ХьатӀехьа гӀерташ. Произведенеш хьа ма яхий цо, тӀаккха Ӏуйранна юха дӀалакха езаш хулар. И вӀалла чу ца водаш вагӀар со цхьайолча хана, са хӀалцӀа лекхаш. Ну, ничего, произведенеш Ӏомаяьр, дукха хӀама из дар-кх. МалагӀа толамаш да хьа укх даькъ тӀа? Республикански е еррига Россе дӀакхухьача конкурсашка котало яьккха хиннай? Хиннай дер, оаха конкурса тхо Брянске хиннад, цига яьккхар оаха дика моттиг, вот, Махачкала, Грозный, Ставрополь, ну, короче, дукха городашка хиннад тхо, дика моттигаш яхаш ца ихад тхо, бакъдар аьлча. Заслуженный деятель искусств. ТӀаккха народный ялар со. ХӀанз Союз театральных деятелей России ва со. ХӀанз ашар яьккхача бакъахьа я, Ӏалихан. ХӀана аьлча, тӀера хьежар хой. Хьежаш баху баьнна хет сона, мукъамага ладувгӀа сатесса. Дика яьккхар оаш ашар. Даьла раьза хилва шоана. Ӏалихан, айхьа язбаь мукъам. Ну, иштта вагӀа цхьа ашар дагайихьар со, аз дӀалохаргья хӀанз Алеандре. ДоагӀа тӀадамаш, лаьтта дийна дара тара, дега хӀара мерза дийна бу мукъамо. ГӀалгӀай къам массаза хиннад кхоллама тӀакхувш, пандар локхаш, иллеш доахаш. Хьамсара мехкахой, аз юха а кердадоаккх шо хьожаре «Дега оаз» яха программа. Пандарча вола Темирзнаькъан Ӏалихан ва тхоца эфир дӀахьош, хӀаьта са хьога дала аргӀанара хаттар да. Хьалха цхьа хьоалчагӀ дӀадодаш хиннадац пандар боацаш. ХӀанз мишта да из гӀулакх? Бакъдар аьлча, хьоалчагӀ часто ухар тхо. Коа-м хӀанз нагахь мара тхо иштта долхо долаш, а в основном ресторанашка дӀаухар. Цхьайола моменташ ма хулий, из ков доацаш, свадьба, аха. ТӀаккха хӀаьта ресторанашка, цига мо яц, иштта хулдаь, часто хул тхо. Ӏалихан, лаьрххӀа музыкальни дешаш йола лакхера заведени яьккхай аьнна, начӀал ца хилча, е пандар мерза лерга хоалуш ца хилча, пайда хургба аьнна хетий хьона цу даькъе болх бе? Ну, хӀанз Ӏа яхача тайпара институташ культуры яха, тхо цӀена нах ба, но, видишь, кӀезига, тахан иштта гӀалгӀай ашараш лакха, иштта ди хӀамаш, да, шоай цига Ӏомадаь хӀама мича ца локхараш. ХӀаьта кӀезига, хьай юха хьаметта боагӀа, ну, я имею в виду, тхона на наш латта хьатӀабоагӀаш. Но музыкальное образование дика хилча, хӀама аьле дац, хӀана аьлча, да, ара дӀаводе, хьавоагӀе, любой йолаш йола хӀама, хьай нота хӀама Ӏойилла, дӀалакхал аьлча, дӀалакха, хӀана, ну, иштта ма хила деза тӀаккха, тахан аз товр аьннача тайпара тха хореографаш ба высшее образование йолаш, директор тӀа высшее образование йолаш ва тха хореографический. Кхы а мотт цун. ТӀаккха юха, аз фу аьлча, тахан цаӀ веце шоллагӀвар дӀаэтта, любой долаш да бер хьаӀомадеш, образование обязательно еза. Ӏалихан, хьалаайбича пандар база ба, бакъда дукха мел бараш пандарчаш кхалнах ба. ХӀана да из иштта? Кхалнах дукха ба вай пандар локхаш цӀагӀа багӀаш, кӀезига мукъа укх пандарца тахан оаха, любое время хӀанз аз зӀамига яхий из, пандар лакха ховш йола саг хӀанз, вот, хӀанз примерно из Марина Икажева, хӀанз тхо долча хьайоагӀаш, тхоца Ӏовхо, пандар локхаш, иштта, она с нами даже вот, значит, сцена тӀа тхоца ягӀа из йиӀиг. Цун интерес я, из кататься болх ма йий из. Ӏалихан, хӀанз Ӏа мукъам баккхарга хьежаш бахаргба вай телехьежархой. Вай массанеца самукъадаьккхача бакъахьа дий? Я, дакъа. Ӏалихан, хьай хьажавий хьо илли оалаш пандар лакха? Хьажавар дар. Илли ала ма даьхар со. Цхьаккха тайпара чам бац? А? Безам бац хьа цу даькъе къахьега? Да, школе хоре участок даь дийца хилла къа. Цигара дӀадувл укхаза. Сона хоза хет хӀанз, примерно, пандар лакхаш вола саго багах хоза илли оалаш. Конечно, хоза да из. Красиво. Хьажа вац со. Ӏа лелабар хьай болх хет хьона е салоӀам хет хьона? Самукъадоалий хьа пандарца? Ай, се белха вац, са бада хоза хет, аз Ӏомадаь хӀама ма дий ер. СагӀердам ба, сагӀердам бале, нерваш дукха еш болх ба ер, бадар яхаш. ХӀана аьлча, дукха хӀамаш, да, примерно, танцашта юкъе пандар лакха безаш, да, аккомпанировать де дезаш, зрителя дӀааравала везаш музыкальный номер ма йий са. Иштта из де дезаш, хул де волнение чӀоагӀа хул, бадар яхаш. ХӀана аьлча, хӀанз тха случай дукха хиннай, да, цхьаннахьа ара дӀадахача, концерт уже свет дӀаяйна момент хиннай. Раз аьле оркестр подключиться де, а дӀахо болх дӀахо, живую уже. ДӀахо. Де дер иштта, дукха болх ба из, да, просто хьо лекхаш вар мо дац цо. СагӀердам ба, цхьа чам ба, хьога, думаю, дела. Ке салоӀа дакъа ден мича давление, один мол дан дар. Сиха болх вагӀар цо. Болх юкъах битачул тӀехьа да из. Бита кхы хӀама дар са просто, коронавирус цхьа цӀагӀа ма даьгӀарий вай. Цхьа дукха хӀама яьккхар вай, цӀагӀа да, але, сона хиннар. Сагот яр-кх цӀагӀа вагӀаш, просто сагот яр. Сиха болх вуд валар, иштта. Нагахьа санна сона болх ца безаре, аз товр аьннача тайпара, аз Ачалкхе коллектив я, он тут самодеятельный. Дулкхурт бераш да, Экажеве бераш да, ансамбль. Даже студии, тха студии, при ансамбле студияшка, аз примерно, цига пандар локхаш ба цига. Но са хилча, цар попросить деш да вахе, Ӏохайша цар студи пандар локх аз. Хьо наха юкъе хилча, кӀезига настроени дика хул, бадар яхаш, цӀагӀа ва, хӀама да. Конечно, хьай хоза, хьай аккуратно, хьай болх ба. Но нервы же, конечно, без этого не бывает. Да, харцахьа пандар лакхаш, да, фонограмма язъе, музыка. Хьо вахача, цига хул, харцахьа, даже пӀелг тоабой, компьютер хӀама оалий. Цу да, дукха хӀамаш дохк цу юкъе мара, поэтому, а так интересно. ХӀанз вай эфир ерзаеш хоза цхьа мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона, вай мехкахой тхьовра денз хьежаш баху ба вайга. Да. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю тхай программа. Аьттув наькъаш вай доалахьа долаш, ираза дог хьесташ, яхь йолаш, гӀалгӀай къама пайда лургбола тӀехье кхаьча, Дала аьттув боаккхалба вай, маьрша дахалда шо.